Cɛ gɔaa kɛ kɔn diaal ner. Mi tɔt go̱r mɔ bä bin man ni jɛ mɔ kɛ bä bin thom ni carä. Mi cɛ nɛn ca gɔr kɛ social media. Gaat mani kɔn ni bär mani than wär bä kɛ kui̱ Merry Christmas. Kiɛ cäŋ däp kä Jesus. Mi dee rial kä jɛ nɛ ala religion kɛnɛ nationality ti kɛ kɛ däk. Ala wä ɛn wä ku cäŋ däp kä Jesus wä ku jɛ celebrate kɔn 25. Thilɛ mi yɛrɛ kä your nationality. Ko raan ca dap kä rɛw dap jɛ kä kɛl. Mi ŋeeth jɛ wä nɛ Jesus dap jɛ kɛ cäŋ kä 25. Ti kɛ right kɔ bi celebrate kɛ cäŋ mɔ. Regardless ti kä Ethiopia, ti kä Kenya, ti kä South Sudan. Cäŋ ŋi̱i̱c jɛ jɛn cäŋ dap kɛ Jesus nɛ mɔ bi celebrate. Kɛn ji̱ Orthodox ci ko̱n nɔ ba cäŋ bi dɔ̱diɛn bi guɛl kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ nɔ ba celebrate i̱ jɛn cäŋ kä däp kä Jesus. Ɛ ji̱ Orthodox ku jɛ introduce. Kä ŋi̱i̱c kɔn mi dan la Orthodox tëëkɛ influence kä kumɛ duŋ Ethiopia. La wä cɛ dee kɔn tɛmɛ Muslim ni kä Ethiopia festival likin ku kɛn celebrate internationally. Thilɛ mi yɛrɛ kä citizenship diɛn kiɛ kä nationality ni kiɛn. Cɛ dee ni kɛ ji̱ Seven Day bɔ, kɛn ji̱ Seven Day kɛn ni kuac kɛ cäŋ dap kɛ Jesus. Therefore ci nar bi moc kɛ cäŋ mi ca ŋäc ci kɛn celebrate internationally. Mɛni kɛn ji̱ Seven Day tin te kä Ethiopia dɔ̱diɛn. Beni kɛ ji̱ Seven Day tin te kä Gambel. Beni kɛ ji̱ Seven Day tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn. Ci kɛn celebrate. Kä thilɛ mi yɛrɛ kä nationalities ni kiɛn bä tin te kɛn thin. Nɛ mɔ go̱o̱r wä nɛn, dee yɛn rialikä. Ɛn ɣöö kɔn ni ci kɔn ruec bi jek kiɛ ci kɔn ŋuk bi jek ja puɔ̱nydan. Ci jɛ ŋua̱a̱dɛ min go̱o̱r wä bɛ lat thi̱n. Nɛ mɔ go̱o̱r wä nɛn, dee rialikä. Thilɛ mi kun nɛ ŋa̱t nationality kɛnɛ religion thilɛ mi kukɛ wä, thilɛ mi rom kɛ. Nyɔk kɛn bär Christianity pay kɛnɛ jek kä Ethiopia recently. La wä cäŋ ci kɛn ŋa̱c wä nɛ nɛ jɛn cäŋ dap kɛ Jesus mi ci convince tëë kɛ right kɛ ku kɛn celebrate bä. Thilɛ mi la riɛk, thilɛ mi la yɛrɛ bä kä nationality diɛn. Ku kɛn celebrate kɛ ji̱ Ethiopia diaal in kɔ̱kiɛn, kiɛ ci kɛn celebrate kɛ ji̱ Ethiopia diaal in kɔ̱kiɛn, thilɛ mi yɛrɛ kä nationality diɛn. Ya, duŋni wä kɔn ji̱ Gambɛl, teni kɔn kä wä nɛn, gɔny kɔn rɔ. Tëëkɛ do̱r mi jɛn ci ji̱ kɛ jɛ la diɛl wecä. Ya, duŋni wä cän kɛ bɛl, in ciaŋ in cieŋ kɛ do̱r in di̱i̱t. Mun kula Nuäär. Ciaŋ mi jiääk ci ciaŋ mi gɔaa. Kä ci duŋ Merry Christmas pen ɣöö nɛn nɛ i̱ ba respect Ethiopia ki ba ka̱m cuɔ̱ndɛ. Ciaŋ ɛn yiɛn gaat kɛ tin te ruec kɛnɛ gua̱a̱r te la gaat kɛ te yiɛn kärɔ̱ kɛ jɛ. Jɛn ci kɛnɛ jek cuŋkiɛn ɛn ca gɔ̱r i̱ bok Ethiopia. Jɛn ɛmɔ go̱o̱r dee lar yɛn bia te mal.